بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah. Allah. Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، إمام المتقين، سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. صدق الله العظيم. Puji yang setinggi-tingginya, syukur yang sedalam-dalamnya, hanya kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mencipta, memelihara segala yang ada di alam semesta ini. Dan dalam waktu yang bersamaan, semua makhluknya itu disediakan rezeki. Namun, stok rezeki itu tidak pernah berkurang dari sisi Beliau. Maka, untuk Allah, semuanya disebut Maha. Maha Kuasa, Maha Tinggi, Maha Perkasa, Maha Terpuji, Maha Pemurah, dan Maha Penyayang, dan Maha Memberi tenaga kepada kita. Mungkin ado apak nan dari Sirukam, nan dari Bukik Sileh, nan dari Talang, Koto Gaek, Tabek Palak, ado mungkin nan dari Koto Anau, Kinari, Muaro Paneh. Dengan tenaga yang diberikan oleh Allah, sampai di Kota Solok, membaur dengan jamaah tetap Masjid Al-Muhsinin. Kenapa saya sebut tetap? Sebab di Ramadan ini ada jamaah tetap, ada jamaah musiman. Mudah-mudahan kedatangan kita dengan langkah yang kita langkahkan, ayunan tangan yang kita goyangkan, hirupan napas yang melalui dua paru-paru kita, kita akan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nan kanai ujan tadi, mudah-mudahan diagiah dek Allah pahalo sabanyak titiak ujan. Amin, ya rabbal alamin. Bapantun lah ambo ciek lo dih. Jangguik putiah sarupo perak, tandonyo badan alah tuo. Amal saliah nan kito pabanyak, buliah nanti masuak sarugo. Amin, ya rabbal alamin. Seluruh amalan bapak-bapak, ibu-ibu yang kita kerjakan setiap hari ini, biar yang wajib maupun yang sunat, itu semuanya mengabdikan diri kepada Allah. Andaikan ada dosa kita, kita bertobat kepada Allah, diampunkan kita oleh Allah, maka seluruh orang Islam ini nanti akan dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga. Maka semua amal semenjak dari kita bersahadat, sampai kita salat, sampai puasa wajib Ramadan, sampai zakat, sampai haji, itu sasarannya kepada takwa. Condong marawa ka tapian, condong kasai ka pincuran, tiok tembak ado alamat, tiok condong ado karabahan. Maka karabahan amal-amal nan kito lakukan untuak mancapai derajat takwa. Kito ulang baliak dari pondasinyo syahadat. Bapak-bapak, ibu-ibu, kalau buliah ambo batanyo, syahadat tu kalau kito salat limo waktu sahari samalam, salat wajib sajo, bara kito basyahadat? Ini kita memperbaharui kalimah tauhid, bahwa tidak ada zat yang berhak disembah, tidak ada zat yang berhak kita minta tolong kepadanya, hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditambah dengan salat-salat sunat, ditambah muazin mengumandangkan azan. Kalau kalimat tauhid itu terpatri di dalam hati kita, berurat berakar dia, sampai meninggal nanti kita ndak usah memikirkan kesedihan, ketakutan, dan segala macam. Sebab apa? Allah berfirman di dalam surat Fussilat ayat 30. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innalladzina qalu rabbunallah. Sesungguhnya orang-orang yang mengatakan Tuhannya Allah, tsummastaqamu, kemudian dia istiqamah dengan ucapannya bahwa Tuhannya Allah itu, dia istiqamah. Tidak goyang diperdaya dengan apapun juga. Dia hanya mengabdikan dirinya kepada Allah. Sampai nanti orang itu setelah tiba ajal, malaikat diturunkan oleh Allah kepadanya. Tatanazzalu alaihimul malaikah, diturunkanlah malaikat kepada orang itu. Setelah malaikat itu datang, apa katanya? "Alla takhafu," jangan gentar. "Wala tahzanu," jangan sedih. "Wa absyiru bil jannah," engkau diberi kabar dengan surga yang menggembirakan hatimu. "Allati kuntum tu'adun," yang dijanjikan Allah kepadamu. Tapi bagaimana istiqamah? Istiqamah tu kalau dalam bahaso Minang baa, Ustaz? Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Tertancap, berurat, berakar kepada hatinya. Maka orang itu menyayangi dunia di bawah menyayangi Allah, menyayangi pangkat dan kedudukan di bawah menyayangi Allah, menyayangi istri dan anak di bawah menyayangi Allah. Yang di atas adalah menyayangi Allah dan Rasul-Nya. Itu kalau kita sayang kepada yang lain lebih dari menyayangi Allah dan Rasul, itu belum istiqamah nama. Sebab apa yang kita sayangi ini akan tinggal, Pak. Akan hilang. "Kullu man 'alaiha fan." Apa saja yang di sisi kamu itu akan lenyap. Ndak akan kekal selama-lamanya. Itulah kalimat tauhid, menyayangi segala sesuatu di bawah menyayangi Allah. Dapek lidah awak tarakhir mambaco itu, sudah tu awak maningga. "Man akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sia nan akhir kalimatnyo la ilaha illallah, masuak sarugo. Dan kalimat itu yang paling murah membacanya dari kalimat yang lain. Ya kan? Tapi bagi orang yang terbiasa. Kenapa murah? Allah memilihkan hurufnya tidak pakai bibir. Kalau kita disuruh kalimat yang terakhir itu membaca Allahu Akbar, tu pakai ba, Pak. Ba tu manggarik bibia, Allahu Akbar. Tapi kalau la ilaha illallah, tu ndak paralu bibia. Lidah sajo runggo muluik. La ilaha illallah. Sabab urang ka mati tu, Pak, tanagonyo abih, kudareknyo abih, matonyo mancaliak ka ateh, sabagian atinyo lah madok ka nan gaib, mangko bibianyo barek digarikan, lidahnyo nan ringan digarikkan. Jadi, kalau ado apak maunikan urang lah ampia mati, sakratul maut, nampak dek apak sudah apak bisiakan ka talingonyo, ya kan? Kok indak, kalau indak dibisiakan apak, kalau urang taat, ditatapkan dek Allah. "Yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wal akhirah." Ditetapkan oleh Allah perkataan orang yang beriman itu dari dunia sampai ke akhirat. Tapi kito mambisiakan, nampak dek apak muncuangnyo tangango, lidahnyo tangkek. Lah. Atau lah. Kalau apak arokan sakareh ambo mambaco tadi, indak bisa. La ilaha illallah. Apak maunian urang mati, masih bitu nyo mambaco la ilaha illallah. Tu alun ka mati tu dah leh. Belum lagi. Ya kan? Ini yang jangan meleset sampai kita meninggalkan dunia ini. Akidah tauhid, mengesakan Allah. Itu dia. Jadi sasarannya kepada takwa itu. Kemudian yang kedua, salat. Satahu apak-apak jo ibu-ibu, salat ko disuruah dek Allah mangarajoan atau mandirian? Mandirikan, kan? Aqimis salah. Aqimus salah. Bukan mengerjakan. Kalau orang sudah mendirikan salat, itu akan jadi pendiriannya. Kalau sudah menjadikan pendiriannya, dia akan teguh. Orang itu akan mampu sesuai dengan tujuan salat itu. Apa tujuan salat? Mengabdi kepada Allah. Sesudah itu apa? "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Tanyo sajolah diri awak masiang-masiang, Pak. Kalau masih mangarajoan nan keji awak jo nan mungkar, ya kan? Tandonyo salat alun jadi pendirian. Belum sungguh-sungguh. Sebab salat yang sungguh-sungguh itulah yang bisa mencegah orang yang salat itu meninggalkan yang keji dan yang mungkar. Tapi berjuangnyo memang payah tu, Pak. "Wa innaha lakabiratun illa 'alal khasyi'in." Dia sangat berat kecuali bagi orang yang khusyuk. Kalau kito mancancang ubi untuak itiak, Pak, kan pakai landasan. Mancancang, malandasan, mamanjek, basinggarik. Kalau kito ndak konsentrasi, ndak fokus, ndak kusuak, nah, nyo pelo tu dipacik jo tangan kida. Ah, dicancang jo pisau tu. Ndak kusuak awak, ah, nan kanai tangan. Ya kan? Jadi khusyuk itu bagaimana? Bapak-bapak, semua kita ini tidak akan pernah sama. Kaum muslimin, bapak-bapak, ndak akan pernah sama. Ado ko pangana awak malenceng ka nan lain salamo 5 minik salat tu? Ado. Iya kan? Tapi kito baliakan ka Allah baliak. Jan ditaruih karangan itu sampai sudah. Dibaliakan ka Allah baliak. Ah, begitu caranya. Samo jo urang basepeda, Pak. Jolongnyo balangkahi sadel sepeda. Gak duo kali dikayuah, jatuah. Lutuik luko, kaniang badarah, siku lecet-lecet. Sasudah tu, dek lah acok naiak sarupo itu, alah mulai jinak sepeda tadi. Ah, naiak jo kaki kida, dilongkahi sadel. Sasudah tu dicubo lah jinak jo dilapehan tangan sabalah. Lah jinak jo dilapehan tangan kaduonyo. Sambia mangayuah. Hebat jo latihan, bisa sepeda roda ciek, nyo baliak-baliak roda tu. Bisa madok ka sinan, bisa madok kamari. Dan kalau lah santiang bana, bisa sepeda tu mamanjek dinyo. Ado namo urang dalam pasar malam tong ajaib. Sabana urang basepeda tu nan santiang. Ya kan? Ah, begitu juga mengajar salat khusyuk. Samo jo naiak pamatang nan baru dinaiak urang pamatangnyo dari lunau. Kalau dipijak, Pak, badoroh ka bawah, lincia, tagalicik awak. Tapi dek latihan taruih, maka tiba di sasaran itu. Allah saat itu akan menilai kita. Apa kata Allah kepada kita setelah kita memujinya? "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Allah membalas ucapan kita tadi, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Sebenarnya pertama itu adalah untuk Nabi. Tapi Nabi tahu bahwa umatnya sangat banyak. Nabi menjawab dialog itu dengan, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis salihin." Tapi nan intinyo bana itu, Pak. Indak dikarajoan nan buruak-buruak lai, ah, itu urang nan sabana mandirikan salat. Ditinggalkan total, ndak ada lagi melakukan pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, kalau sudah sampai kita ke sana, akhirnya bagaimana? As-salatu miftahul jannah. Orang tadi sudah memegang di tangannya kunci surga. Itulah kebanggaan orang yang khusyuk dalam salat. Bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat, kaum muslimin, lebih-lebih kita kerjakan seperti tadi, berjamaah. Salat bajamaah tu, Pak, kalau ado gak sorang tagak di ateh tu, ah, nyo videoan, Pak. Abih ko diputa video tu. Rancak bana tu. Apa kata imam yang pertama? Rapatkan saf dan lurus. Ya kan? Lah, kenapa dirapatkan bahu? Karena kita manusia ini ndak bisa hidup sendiri. Berhasilnya seseorang bahu-membahu. Bahu-membahu itu berjamaah. Maka secara religius, kita akan bersinergi bersama-sama menyembah Allah. Prakteknya di luar, hidup kita akan mementingkan pula nasib orang lain, bahu-membahu. Sudah tu, Pak, kutiko imam mangumandokan, "Allahu Akbar," awak samo rukuak, Pak. Ado urang salat bajamaah cualu kincia, imam rukuaknyo iktidal, liek tu? Ndak ado, Pak. Iya kan? Alu kincia dek indak sarantak tu ka ateh ka bawah, Pak, lamo padi jadi bareh dek. Ha, jadi sama-sama rukuk, sama-sama sujud, sama-sama bacaannya. Ndak buliah dituka jo bahaso Minang, Allahu Akbar tu, Pak. Allah gadang bana. Ndak bisa. Ndak buliah. Allahu Akbar. Jepang membaca Allahu Akbar. Amerika membaca Allahu Akbar. Belanda membaca Allahu Akbar. Dengan bahasa yang satu. Bahasa apa? Bahasa yang diturunkan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meniru Nabi Muhammad bukan meniru Arab, tapi meniru Rasulullah. Kebetulan beliau orang Arab. Bapak-bapak, yang ketiga, di dalam salat berjamaah itu mutlakkah imam, bapak-bapak, menguasai? Tidak. Kalau imam salah, buliah ditegur. Kalau lupo ayat jo imam, ma nan apal, tunjuakan di balakang. Makonyo, kalau pandia lo dari imam, awak baco ayat, lai jan di lakang imam tagak. Ndak ado nan ka manunjuakan imam dari lakang. Tu harus diketahui dek awak masing-masing tu, Pak. Barabuik lakang imam. Fatihah se ndak apal sadonyo. Sudah iyyaka na'budu, ihdinas siratal mustaqim se lai. Ha. Iya kan? Jadi, urang nan batigo di balakang imam itu harus mampu manggantikan imam. Di ma imam tu biko darah tinggi, tasungkua, nyo ndak jago-jago lai. Ado ndak Apak mancaliak carito di TV? Ada. Ah, kalau imam tu takantuik, tadanga dek Apak, jan Apak padia jo elonyo ka lakang lai kalau nyo manjadi imamnyo. Jadi, imam tu kalau ndak batua lai buliah jamaah menegur. Ah, bara rancaknyo tu ajaran Islam. Nah, sudah tu, bapak-bapak, ibu-ibu, zakat, sadakah, wakaf, infak. Nah, tu sasarannyo ka takwa jo, Pak. Ambo tarhib Ramadan kapatang diundang ka Lubuak Basuang ari paneh. Ibu-ibu disuruah bajalan manjujuang jamba. Ketuakan pangulu pucuak, Pak Wali Nagari, Pak Camat, Ustad disuruah lo bajalan. Sabanta dek ambo taloknyo, Pak. Lah baraia pungguang ambo, paneh kancang. Kalau basah baju ambo ko, biko baa badakwah lai, cem. Anyo antaan sajo Honda ka musajik lai. Ah, itu bara tinggi matoari kini tu, Pak. Nanti di akhirat 1 mil. Orang yang banyak dosa, orang yang menantang Allah, keringatnya darah. Bara tinggi darah tu taganang sasuai jo dosonyo. Ado nan sainggo mato kaki, ado nan sainggo lutuik, ado nan sainggo lihia, ado nan ilang jo kapalo-kapalonyo. Tapi bagi orang yang berzakat, orang yang berwakaf, orang yang bersedekah, orang yang berinfak, didatangkan oleh Allah pahala zakat, wakaf, sedekah, infaknya itu menjadi tameng cahaya matahari itu. Samonyo jo ruangan pakai AC. Nah. Tapi itu berbeda, Pak. Kalau zakat, itu aratonyo sampai sanisab. Kalau wakaf, surek manyurek, tu nan acok diwakafkan tu benda, tanah, rumah bekas, kantua. Kalau sadakah, tu buliah dituka jo galak. Misalnyo di tampek apak-apak tingga, urang gotong royong musajik. Awak ndak bisa datang tu. Ah, kecek awak ka pak pangurus, "Pak, maaf yo Pak, ambo anak ambo banyak, iduik ambo bansaik. Ndak bisa ambo datang gotong royong doh. Maafkan ambo yo, Pak." Ah, galak awak ka pak pangurus tu. Ah, itulah sadakah. Tapi kalau katidiang tadi jalan, jan galak se ka katidiang tu, ndak baisinyo. Ah, itu bedanyo sadakah jo infak. Lai baisi tadi. Jan galak se ka katidiang tu. Ado jo kadang-kadang katidiang lalok tu nyo, lalu tu nyo purak-purak lalok. Ni, Bapak. Iko urang ndak mancari kesempatan. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bulan yang dinamakan Ramadan ini bulan pembakaran dosa. Akar katanya rimadun. Akan terbakar dosa-dosa kita dengan pahala-pahala yang diberikan oleh Allah kepada kita dengan amal-amal terbaik selama Ramadan ini. Kaum muslimin, untuak awak jadi urang takwa tu, Pak Ustaz, supayo awak masuak sarugo, Pak. Masuak sarugonyo ndak transit. Ado nanti urang masuak sarugo ko transit, Ustaz? Ado. Nyo urang Islam, sagalonyo nyo amalkan, doso banyak lo tapabuek dinyo. Kutiko ditimbang, barek dosonyo dari pahalo. Ah, dimasuaknyo ka narako lu, Pak. Lai lanteh angan transit di narako. Sadang transit pindah pesawat se, Pak, delay-nyo alai bosan awak. Apolai sambia tabaka. Ya kan? Tabaka di narako. Ah, carilah tiket ke surga itu, berusaha di setiap amal sampai ke derajat takwa. Kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Pak, sarancak-rancak rumah Pak, Pak buek, tu sapanjang umua Pak, Pak lalok sinan. Tu baitu rumah sudah lo tu mah. Ya kan? Ha. Tapi kalau dapek masuak sarugo tanti, ndak sahari doh, Pak. Indak 2 hari, ndak 100 tahun, ndak 1000 tahun, indak 1 juta tahun. Tapi salamo-lamonyo, khalidina fiha. Pak, kalau kini kan bamacam bantuak awak ko. Ado tinggi 150, ado 158, ado 160, ado nan 170, ado 180, ado kulik nan itam, ado sao matang, ado gigi nan tanggiang. Ya kan? Nanti di sarugo tu, Pak, awak samo tinggi jo Nabi Adam sadonyo. Ya kan? Bara tinggi Nabi Adam? 27 meter. Kulik samo putiah jo Nabi Adam tu. Urang itam-itam ko nanti ilang itamnyo tu. Ya kan? Wajah bantuak urang umua 33. Istri kami, Pak Ustaz, bantuak Siti Hawa, tinggi 17 meter. Wajah bantuak anak gadih umua 25. Tu di sarugo tu, Pak. Awak ndak ado sakik-sakik lai. Apak ndak paralu kaum muslimin di sarugo tu di-swab, divaksin, ndak paralu. Karena orang di sana menerima nikmat Allah. Ndak ada cobaan lagi. Yang ada itu nikmat saja. Kalau di dunia, baganti-ganti antaro nikmat dengan musibah. Sadang lamak-lamaknyo kito maurus suatu pekerjaan, Pak, batino sapitih tibo di awak. Nak buah dahan marunduak, nak aia pincuran tabik, nak cincin subang lah buliah. Sadang tagak tali layang-layang sarupo itu tu, dapek musibah. Habis semuanya, bangkrut. Situmbuak jo Batu Sangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai ditumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Atu di dunia ko, Pak. Kadang-kadang dapek musibah, kadang-kadang dapek Nikmat. Ado sarugo nikmat sananti. Ya kan? Sudah tu makanan lamak-lamak, awak ndak buang aia. Jadi di sarugo ndak ado WC, Pak. Lai ndak sakik paruik tu, Ustaz? Ah, itulah sarugo. Makanan yang tidak berguna bagi tubuh, dia keluar melalui keringat. Indak busuak baunyo doh, Pak. Harum dari minyak kasturi. Lai ado minyak kasturi ko dijua urang di kadai parfum di Solok? Seluruh dunia pun ndak ada, Pak. Minyak parfum kasturi itu hanya ada di dalam, baun itu paluah, Pak, nanti. Itu makanan nan tak baguno di tubuah, kalua jadi paluah harum. Jadi, ndak ado urang baun kambiang di sarugo tu nanti lai. Ya kan? Kalau ado jo urang buang aia di sarugo, Pak, tu ado lo tukang barasiahan WC. Ah, barati ndak nikmat sajo dapek doh, karajo dapek jo. Ah, itu mangko kito cari tiket ka sarugo melalui tauhid, melalui salat, melalui membagi harta, melalui puasa, melalui haji. Ambo doakan bapak-bapak, ibu-ibu semuanya dapat sasaran amal, tiba di tingkat takwa itu semuanya. Amin ya rabbal alamin. Itulah tausiah kita malam kini. Insya Allah yang berkesempatan datang subuh kembali, mudah-mudahan Allah memberikan tenaga juga untuk kita. Banyak maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.